Oh, Chat sangat lama, sangat lama di. Senaki mate ali tum amen ta chini nelang la pena bang fu de chin de ta ang deng dele pi kam no ta pa lang khana ka to ji ponji phan do eta recharge up china Nilitum Phan Ilitum Sar Jai Kathar Pen Honorable President APSLC Central Committee Peniltum Phan Order Nang PC Karbia Rong Alangli Karbia Tum Phan Afrang Service Claim Bom Huta Make Kerap Kang Long Lapen Karbia Tum Kisung Kidukela Kethe Kang Long Halabang So Rong Long Non Namenal Tum Dampen Humri Duneng Puntum Hanang Toil Lasila Bang So Teng Bensin Niltum Pini Bihumari di Bihumari arong long bangken itu merat panang cetong long lo lapen nilai tu mak kemangalam APSLC pena kemangalam lapen karbiat pan kunana sih kecil humri ning ma pen senglok tribes tumhan kapat singrum ning ma lai hui lam nilai tum cetan long lo lapen non ladak by election do bom by election ki dupo laso by election long Assam long pename Assam Opposition Forum budo hala bangso forum long Raijo dol do AJP do lapen Ojit Bhoya party do la penil tum APSLC la party pli regional party cherap pen sinil tum che song dun po national party phan kapa remje phan national party BJP la pen congress tum ki chok che alam ke jong dun je phan la sila bang so long nil tum regional party atum common candidate nil tum ingwai pono lake lukhi kanto kurmi alang li phansi lapso opposition forum pen candidate ke jong pon lo la sila so phansi nil tum alang li tum phan alang li phan lukhi kanto Kurmia phan ka cerap don cia phan sin nilitum ladak bihumari long rat phan karbia rat phan tamen nilitum pare te kang lo athema dak tim karbiang long ka cekrong lo BJP atum lo tuliram rong ha ke hai tum nang jasi ladak rat atum phan ka pamang hujia phan ha karbiang long son thot election environment ka phang hujia phan tang kapan ke nam hor ka pa jun ok ka pa chub la hai hu asai si ladak rat tum phan ta nang claim lo la si ladak rat atum od mesen ke dam tang anda tangka pe ladak election batut he kamatha mesen candidate phan pel sila tum vote ke jok sai se nono bangke da kamatha rat bikoksi halat alang le tum karbiang long son hor ok politics si dakke wan pen ke claim sai si tuliram long hang bang nang jal on top of that alang le tum ka chubai ke thenai go piloma welfare council alang le tum phan pipo puchak lo ke damtang MP election hut pen lo hala bang suhut ke chak pen piniar ni chikluyon trok si tang lo piniar ni anta hala welfare council lam bang ke thang da claim thek te pin lage rat phan ka chubai gali lang ma ka chubai lo kadi la son dak thak si la dak isi wer a scheme dak thek long ni li hostel boys hostel ne boys hostel jibon karbi hostel hala bang so hostel da me ningkan plie prang ben lo dak nanga parja piniar ni anta la so hostel ta patang de khang jang la si lage ka chubai asai bangke thedung kangjang lo posi lason ot adur ke ilitum karbiang long ke nitum ke hada ke accept seder lo accept seder joksi ke damtang MP election hut ke niltum BJP aphan homosti sirkep ke niltum parem der lo stame alang litum ke dak karbiang long pen angtang dak karbiarat tumong nang chubaya sai si aku nang claim ni lo lalo nang litum tribal leader aphan mate tribal atum ke pang tang dang ji pula bangso nang litum ke song apor hut lokhikan to kurmi alang li ke akisek mata adivasi candidate seta menang li tumalang li phan bhut ke jok je phan sinang li tumalam thi chepaklang pon lo asi labang so pathak enang thani ji ma ko pia pot lo adivasi tum bangke ilitum pen lang loblo dang te isia ka chingbar do adivasi atum ilitum non da Jharkhand long dam loblo dang te adivasi atum ST status non ta lapen ilitum karbi pen senglok tribal satum phan anta ST ki long ba phrang ke alang litum si ki long ba phrang ha British hut penda alang tum ke ST ki long tang lo outside Assam ke ta Assam long bang ke alang litum man ST hang bom lo amuluk ke alang litum dopik alang litum amuluk yong si isi wet do lo tang te chief minister ta adivasi atum si chief minister ta man unji Assam long ke di sita piniar ni alang litum phan ta me national politics atum ke thak jok piniar ni alang litum phan sa ke we pen ang par ke thang ta pathek the der lo
Horki Jun Okicho Sakewe an so selang tum tek chot lo. La si alang litum tamenon ke self realization wang lo porsi Karbi Anglong bangke. Adivasi itum tame EPSL silong sinang arjab dun lo nang cirap dun lo lapen Karbi Anglong pen EPSL si jong si ingtang kring lo blutang te outside Karbi Anglong an tame EPSLC a movement ni litum ke wani pan bor ipo lapen ladake adivasi pen senglok Khilondia Okhomia tum anta ilitum long nang karjab dun ji pan si arjab thip lo bosin tum chini pon Nak bihali LL ke do Karbi atumahan kopia mesesi ping tum. da ke do ra tum phanil tum churu nang ji Karbi Anglong pen hello wing athai selang litum non ke dolo more than 300 kilometer distance. Boy hits tame alang litum pinianita apindeng sumpot alama ki kedu ke taka dugwe halada iltum Karbi Anglong Karbi ason selang litum dopon. Sitame iltum ning dug bang alahen lo alang litum government facilities thang da long dunde. Ki juna lang pen chenglok lapen aiwai hem pen chenglok woreng war sai pen chenglok kaprek tuwar kaduk ko bianta alang litum long dun decide labang ken iltum national party apan blame lo Congress apan iltum blame lo BJP apan ta blame lo sinon ke wangi langa por Assam long da me regional forum dum yong si government form lo plotang te labang so along ri labang so bihumari pen chenglok labang so bihali LA lapen bisonat lapen sunitpur long ke doan Karbi hantan itum kap kisung pen kapat jok ipan iltum bor ipon si busin claim mathapon